pas moyen. Introduction. Je suis pas Bouyek, très déclaré, sans parole. Seul, enfermé dans l'alcôve systémique, nourricière souterraine de la lassitude du silence, j'ai cassé les limites muettes et mon cerveau a décodé votre parole symbolique, l'écriture. Je tue mes démons silencieux dans les tentatives singulières des sorties éphémères de ma boîte crânienne. Savoir marcher sur le fil tendu entre la frontière des densités humaines sauve de l'isolement. Rien dans l'immatériel des constructions sensorielles ne justifie la lecture des codes. Je suis enregistré dans un endroit bizarre de la vie et la pensée nourricière poétique dans cet espace galope comme un cheval fou. J'ai écrit des textes lisibles, je crois, les frontières des osmoses entre les mots m'échappent toujours et encore. Le prisme éponyme tentaculaire taraudant mes neurones projette en ovale l'identifiable matière de mon cerveau. Pourquoi faut-il être en accord avec le tout petit rien de nos mécanismes mentaux pour ouvrir le passage à l'acte du corps cérébral? Je m'interroge. La perpétuelle sommation poétique qui traîne dans mes cellules grises, souterraines, habitantes, noctambules, incapables de croiser la lumière du jour, sans invitation, m'oblige à dépasser les limites carcérales du rien et je sors de ma carapace. Tout séisme surhumain nourrit sa passion de l'être, je crois. Alors, on identifie le chemin à transgresser pour atteindre les autres cerveaux. Mettre mes sonorités poétiques envahissant tout l'espace fermé de mon crâne sur l'alignement du dédale des mots et ma recherche perpétuelle. Algorithme éponyme fondamental de soi-même. La question pénitentiaire de l'enfermement du droit à l'existence dans ce va-et-vient de l'être à lui-même ou de l'être sans lui-même est un jugement couperet. Nous déambulons dans un monde arbitraire, velléitaire, aliéné dans sa pensée systématique sans fondement d'elle-même dans le fondamental de l'être. Longtemps éloigné du monde, les mots se sont organisés narcotiquement, la bouche muette des solitudes rôdent. Valsant, princesse de la nuit, arpège multicolore des envies d'exister dans le vire. Sorry baby, l'entracte sarbacane souffle sur nos mots. Le temps nous apprendra les mémoires d'hier. Lente ouverture sacrée livrée à elle-même, lourde charge émotionnelle mutilée par cette amnésie de la création de l'être. La stupeur presque naïve aux raisons de l'étincelle, mélange organique, éponyme, transfert, transition, alvéolée. Le pentacle se balance, ping-pong, dans la toile larguée de ses amarres, l'ultimatum frontière entre la survie tenue en laisse par la vie, faiblesse maladive, sourde au murmure des remparts, destin immaculé dans l'épaisseur du rien. Obscure, être dans l'étincelle du regard des autres, soulève l'inconnaissance, prisonnière charnelle, fruit interdit, écriture biblique, couloir pénitentiaire, claustrophobie usurière, la page blanche du destin, des âmes purgatoires. Intelligence serial killer, osmose populaire, servitude installée, otage de l'inertie moderne d'un monde qui consomme.
renversons l'opercule du rien et figeons l'instant guidé par nos instincts. Être cet ultime voyage, sacrifice, délire noctambule, sourd à l'envol si symétrique, vertical de la pensée fugueuse, et tu descends chargé des lumières de la nuit. Nyctalope à ton tour, fuite en avant-scène du tableau méthodique, vie abstraite, sortilège foudroyant.
Babouillec. Merci, Fit Club. Merci à tous. Merci à tous. Bonne soirée. À très bientôt. Rentrez bien.